Tunngaviusumik inatsisissatut siunnersuut isumaqatiginngissutaavoq. Inatsisartut ataasiinnarmik suliaqaqqusipput naalakkersuisulli marlunnik. Tassa inatsisissamik namminiilivinnitsinni atugassamik naalagaaffeqatigiillu ataani tunngaviusumik inatsisissamik suliakkiipput. Isumalioqatigiissitallu siulittaasuata marloqiusanik suliaqarnissaq paasisinnaanngilaa. Namminersulerusussimanngikkutta naalagaaffiup ataani naalagaaffimmut naleqqussakkamik inatsit naluara sumut iluaqutaasanersoq. Ataasinngornermi Qanorooq soorunami aamma allanik nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Namminiilivikkutta aatsaat tunngaviusumik inatsiseqalissanersugut isumaqatiginngissutaavoq. Danskit tunngaviusumik inatsisaata ataani atuutussamik tunngaviusumik inatsiseqassagutta tamanna isumaqatiginagu tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami siulittaasoq Vivian Motzfeldt naliliivoq. Inatsisartut inatsisinut ataatsimiititaliaata inatsit tunngaviusoq namminersulivikkutta atuutilersussaq suliakkiutitut kaammattuutigaa. Illuatungaani naalakkersuisut isumalioqatigiissitamut marlunnik suliakkiipput. Siulleq tassaavoq nunatta naalagaaffeqatigiit ataaniilluni tunngaviusumik inatsisissaa. Aappaalu nunarput namminiilivippat inatsit tunngaviusussaq. Marloqiusamik suliaqarnissaq siulittaasunngorlaap Sermitsiami tallimanngormat saqqummersumi isornartorsiorpaa. Marloqiusanik sanasoqassappat naalagaaffillu annertoorujussuarmik ilanngutitillugu suliaqarnermi taava ukiut taakku taaneqartut sivikippallaarujussuartutut isigaakka. Misilittakkamik takutippaat naalagaaffimmik attavigisamik akuutitsilluni tunngaviusumik inatsisiliorniarnerup aporfissarpassuit assigiinngitsut qaffakaatittarai taamaalilluni piffissami sivitsersaaterujussuanngortarluni. Tamatuma saniatigut danskit naalagaaffiata ataani atuutussamik tunngaviusumik inatsisissamut siunnersuutissat ukiunik marlunnik pingasunnilluunniit suliarineqarnissaa ajornakusoorsinnaasoq Vivian Motzfeldt isumaqarpoq. Namminersulerusukkutta nammineerluta tunngaviusumik inatsiseqassuugut. Kisianni namminersulerusussimanngikkutta naalagaaffiup ataani naalagaaffimmut naleqqussakkamik inatsit naluara sumut iluaqutaasanersoq. Namminiilivinnassamut naalakkersuisoq Suka Frederiksen tikilluarit. Tassa una tunngaviusumik inatsisissamik isumalioqatigiissitaq. Inatsisartut kaammattuutigaat ataasiinnarmik tassa suliaqarnissaq. Sooruna taanna tusarnaanngilassi? Inatsisartut aalajangiigamik pisinnaatitsipput naalakkersuisunut isumalioqatigiissitami pilersitsinissaq. Tamatuma saniatigut suliassat qanoq allattorsimaffigisa ilusilersornissaa inatsiseqarnermut ataatsimiititaliaq aqqutigalugu ingerlatsisinnaanissamut pisinnaatitsissimmik tunniussaqarlutit. Taannalu naalakkersuinikkut sulinitsinni pingaartillugu suleriaaseq atorlugu ingerlatsisimavugut. Eqqumiiginartoqartippit Vivian Motzfeldtip taamatut oqariartuuteqarnera? Tupinnanngilaq oqariartuutigineqartoq pingaartumik namminiilivinnissaq sukataarillugu maannakkut ingerlaleruttornitta nalaani taamanna oqariartornissaq. Taamaakkaluartoq aamma una maannakkut naalakkersuisuni aalajangiunneqartoq periarfissanik amerliliivoq, taamaasilluni periarfissat umigassat pilersinneqarlutik ataasiinnarmik periarfissaasumik taasissutissamik aallaaveqanngitsumik. Taannalu naalakkersuisut aamma nalunaarusiami saqqummiussaanni allassimasuni ilaavoq. Suka K. Frederiksen, tassa Inatsisartut una aalajangigaarivaat, Inatsisartullu uani amerlanerussuteqarput. Ilissi naalakkersuisutut taanna malitsissaanngilasi Inatsisartut una peqqussutaa? Inatsisartut aalajangigaat maleqqissaarlugit ingerlatsivugut. Taamaakkami una aamma suleriaaseq ataqqillugit ingerlatseqarnera taanna ersarissarneqartariaqartoq. Aalajangiiffigisassatut siunnersuut taakkuusarput aalajangiiffigineqarnermut, aalajangiinermut tunngavigisartut aammalu taakkorpiaat malillugit maannakkut ingerlatsivugut. Suliniutit tamarmik, suleriarnerit tamarmik, inatsiseqarnermut ataatsimiititaliami Inatsisartut sinnerlugit sulisut peqatigalugit tusarniaavigisarlugit ingerlanneqarput. Taamaattumik tassinnaatigut isumaqarpunga aarlerinartumik inissisimasoqanngitsoq, kisiannili periarfissanik amerlisaanermi oqariartuuteqarneq taanna tigulluarneqarsinnaasoq. Nalunaarusiallu maannakkut saqqummiunneqareersut iluaneereermata taamaattumik taasissutissaajumaartussat periarfissaannik. Uani aamma pineqarpoq tassa marlunnik tassa sulisoqalerput. Ukiut marluk pingasut piffissaq aamma sivikigineqarpoq. Taanna paasisinnaaviuk? Taamaakkami Inatsisartut aalajangiigami aamma oqarput, aamma Naalakkersuisuni taanna periarfissaq saqqummiisarput ilalerneqarluartoq. Tassaavoq piffissaq sivitsorneqarsinnaavoq. Isumaliaqatigiissut maannakkut aatsaat pilersinneqalerpoq suliluunniit siullermeertumik ataatsimiinngillat. Taamaakkami naammattoorneqarsinnaasoq? Ataatsimiilaaqqaarlik suleriaasissaminnilu sanarfillutik. Taava suleriarnerminni takutikkumaarpaat piffissaq qanoq annertugisoq pisariaqartikkumaarnerlugu, taannami naalakkersuinikkut oqariartuutitsinnut periarfissaq ammatipparput. Taamaattumik sulilernissaanut qilanaarpugut, aamma innuttaasunik peqataatitsinermi oqariartuutit timitalersoriartornissaannut taakku periarfissat marluussat iluineq qanoq oqariartorteqassanersoq qilanaartukuluuvugut malinnaaffigalugu aamma tusarnaassallugu. Qaqugu aallartissava? Tassa maannakkut aallartisarput isumaliaqatigiissutaq. Suli siullermeertumik ataatsimiinngilaq, inissami. Okay. Maannakkut suliniuteqarpoq assigiinngitsunili suliassarpassuaqarlutik naammassisassaminnik. Suka K. Frederiksen, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq illillu. Aatsitassarsiornerup iluani suliffeqarfiit sullivinnik nakkutilliisoqarfimmit nakkutilliartortoqartillugu danskit naalagaaffiannut siunissami akiliuteqartalissapput. Nakkutilliartornerimmi danskit naalagaaffiannut akisuupilussuanngorsinnaaneri akiliuteqartalernissamut pissutaavoq. Inatsisartut ukiaq tapersiinerisa kingorna Folketingimi partiit nunatsinni sullivinni avatangiisit pillugit inatsisip Danmarkimit suli akisussaaffigineqartup allanngortinneqarnissaanik aalajangerput. Aatsitassarsiutileqatigiiffiit qanoq akiliuteqartigisassanersut suli nalunarpoq. Nakkutilliartornerit ataasiakkaat qanoq aningaasartuuteqarfiutigisarnersut apeqqutaassasoq danskit inatsisinik atuutitsinermut ministereqarfiat KNR-imut ilisimatitsivoq. Allannguutit ukioq manna juulip aallaqqaataaniit atuutilissapput. Aallakaatitsinerput aallarnerlugu Simon Lyngep. Arfininngormat katersuiniarnersuarmi. Unnuup ingerlanerani Simon Lynge tusarfigerput. Aningaasat 1.672.616 koruunit isertinneqarput. Tassa inoorusukkama suli imminut asagama. Katersuiniarnermi nappaammik kræftimik eqqugaasut aqqusaakkatik pillugit oqaluttuarput nipilersortoqartarlunilu. I have traveled to the future. Suliffeqarfiit assigiinngitsut innuttaasullu amerlaqisut aningaasanik tunissuteqarmata aningaasat 1,6 millionit koruunit sinnerlugit katersorneqarput. 50.000 kroner. Aningaasat isertinneqartut Nuummi katsorsariartut isersimaartarfissaannik pilersitsinissamut atorneqassasut Neriuffiup siulittaasua Sara J. Brandtip oqaatigaa. Taanna taakku kisitsisit taaneqarput. PFA-soraarneq ukiortaamiit PFA Pensionimut Danmarkimiitumut nuunneqassasoq soraarnerussutisiaqarnermut aningaasaateqarfiup nalunaarutigaa. PFA-soraarnermi sullinneqartut nunatsinneersut 6.400-usut PFA Pensionimut nuunneqarnissaat ataatsimeersuarnermi aalajangiunneqarpoq. Nuunneqarnissamik aaqqiissuteqarnerup tunngavigaa PFA-soraarnermi sullinneqartut ukiuni kingullerni periarfissanik nutaanik ujartuillutik saaffiginnittalersimammata. Soorlu aaqqiissutit digitaliusut pisariaqartinneqarlutik. Taakkulu periarfissat PFA Pensionimi ineriartortinneqareermata nuunneqarnissaa aalajangiunneqarpoq. Soraarnerussutisiassatut ileqqaakkat PFA Pensionimut ukiortaamiit nuunneqassapput. Ileqqaakkanilli tigusisoqartillugu kommunimi sumi najugaqarneq apeqqutaalluni akileraarutissat akileraarutigineqartassapput. Tamannalu PFA-soraarnermi pisortap sullitaminut iluaqutaassasoq oqaatigaa. Kunderne får det samme produkt. Sullitatta PFAS-oraarnermi neqeroorutaasut atuuttut annaassanngilaat, immikkut suliffeqarfimmik ingerlatsiunnaarnitta malitsigisaanik sullitagut akiliinikinnerulissapput. Taassuma saniatigut PFA Pensionimi sillimmasernermut isumaqatigiissut pillugu nassuiaatit elektroniskimik takusinnaassavaat. Taamaammat sullitagut allannguuteqanngingajattumik pitsaanerusumilli sullinneqalissapput aningaasartuutikinnerulerlutillu. Nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit ulluni arfinilinni unammisaqattaarnerit ingerlanneqareersullu ippassaq pissartanngorniunnerit naggaserneqarput. Imatullu inissitsiterlutik. Ajunngivissumik tunniukkaluarpaa, tunniuteriaraluarpaa. Arnani pissartanngorput Nuummeersut GSS sølvinnapput Team Nuuk, Sisimiuneersullu SAK bronzinnallutik. Angutini pissartanngorlutik guldinnapput GSS, Aasianneersut Norsaq HC sølvinnallutik, kiisalu Nagdlunguaq Ilulissaaneersut bronzinnallutik trenngorput. Pissartanngorniunnermi arnani angutinilu GSS ajugaalluarput. Pissartanngorneralli siullermiilinngilaq. Tassami GSS-ip arnartai angutitaalu 2010-miilli arfineq-pingajussaanik ataanartumik nunatsinni pissartanngorput. Aallaqqaammut soorunami pissangaavugut. Pissartanngoqqeqqammerput, pitsanngoriartuinnarusuppullu. Ukiut tamaasa pitsanngortinniartuaannarparput qanorluunniit angusaqartigisimagaluarutta. Angusaqarusussuseq inummiittoq ataatsimi, taanna aamma pingaaruteqartutut isigivara. Torpa. Uani tassa. Angusaqarusussutsip aqqani GSS arnani angutinilu arfineq-pingajussaanik ippassaq pissartanngorput. Unammineq naammassivoq. Angusarissaarluartarnerannut peqqutaaqataalluinnartartut aamma tassaapput arsaaffiup avataani suliniaqataasut. GSS siulersuisoqarnikkut ingerlalluarpoq, sunngiffimminnilu ukiorpassuarni suleqataallutik. Aammali meeqqanik inuusuttunillu sungiusaasarnerup siuarsarneratigut arsartartut nikittarnerat eqqumaffigineqartartoq Miki A. Heilmannip oqaatigaa. Namminerlumi 1990-ikkulli qiteqqunneranni assammik arsartalerpoq, arsaqatigisartakkanilu arlallit suli arsaqatigisarlugit. Taamanimiik aallartippoq siuariartorusaarnerput. Taava inersimasunngoriartornitsinni aamma pitsanngoraluttuinnarluta. Taava inersimasunut ilaasaleratta tassa ajugaasaqattaartalernikuuvugut. GSS-ermiut aalajaallutik tunniusimanermikkut ajugaasarput, aammali holditut arsarneq pingaartinneqarpoq. Soorunami inuit ataasiakkaat siuariartortinnissai pingaaruteqarpoq, kisianni una puiunngisaannassavarput arsartut ataaseq holdimi anginerulersinnaanngimmat. Ataatsimoorluta ajugaasaratta aammalu ataatsimoorluta ajorsartarput. Simasut inuusukaaginnarsuugaluarlutik. Ukioq kaajallallugu tunniusimalluni sungiusarnerit, nukkassarnerit GSS-ip pingaartitaasa ilagaat. Unammisaammi aamma allanngorartarput. Ukiut kingulleq naligiingaatsiarfigalugu holdit arlallit. Ukiumi ukiumut assigineq ajorput. Ilaannikkut apeqqutaasarami qanoq sungiusartigisimanersoq unammisartakkagut. Namminnerli sungiusarluariarunik aappaagu pissartanngoqqeriaannaanerlutik. Paasinarsiumaarpoq, sungiusarneq aamma takutikkumaarpaa. Taavalu tassa nalunaartoqartuaannarpoq susoqassanersoq. Aappaagu pissartanngoqqissavisi? Aap. Anguniassavarput. Finn Nielsen, NÛK-mi aaqqissueqataasoq, ukiorpassuarnilu assammik arsarnermik nunanut allanut unammisartuusimasoq, massakkut timersornermik malinnaalluartoq tikilluarit. Ja. GSS ukiut arfineq-pingajussaat taamatut pissartanngorput. GSS-it sugaminuku taamatut pissartanngortaqattaartit? Uani isumaga uanga malillugu arlalinnik patsiseqarpoq. Annertunerpaamik ukua tassa generation siulliupput meeraallutilli assammik arsarnermik aallussinikut. Taamaalillutik inuusuttuaraallutilli aamma inersimasunngoqqaaramilli makku uagut immaqa inuusuttuaraalluta aatsaat assammik arsarnermik aallartitsisarallaratta, kingusissukkut ilikkakkagut ilikkareernikuullugit aamma taakku piginnaasat pigereerlugit taamaammat qaffasissorujussuarmik assammik arsarnermik ingerlataqarput. Kisianni aamma periarfissat ingammik maani Nuummi Arctic Winter Gamesimi 2002-mi Inussivik sananeqarmat hallit amerlimmata assammik arsarnissaminnut periarfissaat amerlasoorujussuupput, tassa imaappoq ullut arlallit sapaatip akunneranut ingerlassinnaagamikkit taamaammat piginnaasaat qaffakkiartuinnavinnikuupput ukiuni kingullerni aamma. Tassa uku pissartanngorniutivittut nikingasorujussuupput. Arlaatigut aamma tassa taanna oqaatigisat peqqutaavoq. Ja, tassa illoqarfinni allani soorlu eqqarsaatigalugit periarfissaat hallinut sungiusarfissaat annikinnerupput. Soorlu immaqa sapaatip akunneranut annerpaamik immaqa marloriarlutik assammik arsarsinnaapput taava immaqa unammisassaqanngillat illoqarfimminni. Maani illoqarfimmi anginera pissutigalugu tassami holdinik unammisassaqarpoq, qaammatit tamaasa unammisarput. Tassa aamma tamakku peqqutaaqataapput taamatut siuarsimaneruneranni. Finn Nielsen, siunissami pissartanngorniuttut naligiinnerulissappata, allallu GSS-inik unamminerusinnaassappata, susoqartariaqarsoriviuk? Tassa holdit allat ilinniarfigissavaat GSS-ip qanoq iliornersoq, tassa sungiusarneq ukioq naallugu aallullugu. Taavalu ajornanngippat immaqa illoqarfitsik qimalaartarlugu unammiartulaartarlutik illoqarfinnut allanut taanna apeqqutaanerpaasarami naggataatigut qanoq unamminermut sungiussisimaneruneq, unamminerit immaqa naligiittut aalajangerneqaleraangata. Finn L. Nielsen, qujanaq takkussinnaagavit. Ilisilu. Emmanuel Macron Frankrigimi præsidentinngortussanngorpoq. Frankrigimi ippassaq qinersereersullu Frankrigip oqaluttuarisaanerani aatsaavissuaq taama inuusutsigisumik, tassa 39-nik ukiulimmik præsidenteqalertussanngorpoq. Partiimit qiterlermeersoq Emmanuel Macron 66 procentinik taaneqarluni ajugaavoq. Ajugaasorlu qinersisartunut neriorsuuteqarpoq. Je défendrai la France, ses intérêts vitaux, son image. Frankrigi illersussavara, nunap soqutigisai, isigineqarnera, oqariartuutaalu. Tamanna ilissinnut neriorsuutigissavara. Par ce résultat historique et massif, les Français ont Talerperliuniartut siuttuat Marine Le Pen 34 procentingajannit taagorneqarluni ajorsarpoq. Ajugaasumulli tapersersuisut nuannaaqaat. Yeah, I'm so happy. It feels so good. I lived the Nuannaaqaanga, ilorrisimaqaanga. New Yorkimi Donald Trump qinigaammat najuuppunga. Brexit aamma Trump pereersullu nuannaaqqusaarneq Frankrigimi ajugaaffigineqarpoq. Nuanneqaaq, franskiunera ullumi tulluusimaarutigeqaara. Ajorsartup Marine Le Penip qinersiviit matoqqammiinnartut ajorsarnini nassuerutigalugu oqaatigaa. Vive la France! Tuluit Nunaanni kunngitut atuuffillip dronning Elizabethip uia prins Philip aggustimi soraarninngortussanngortoq Buckingham Palacemiit nalunaarutigineqarpoq. Prins Philip juunip qulingani 96-inik ukioqalissaaq. Kunngikkormiutut ataqqinassusillip prins Philipip Tuluit Nunaata dronningissaa prinsesse Elizabeth 1947-mi katippaa. Soraarninngoraluarluni suliniaqatigiiffinni ajunngitsuliornermik suliaqartuni siuttutut inissisimaffigisani attatiinnarniarlugit aalajangersimasoq AP allappoq. Una kaffisugara arapa kaffiuvoq. Immaqa aamma illit maanna kaffisukkat arapa kaffiusimassaaq. Nunarsuarmili taanna kisiartaalluni kaffiunngitsoq tamatta nalunngilarput. Amerlanerpaalli nalugunarpaat nunatsinni kalaallimik kaffinut tunngasumik ilinniarsimasoqartoq. Suleqaterput kaffimik mamarisaqarluartup kaffinut tunngasumik ilisimasalik pulaarpaa. Araapa kaffi immaqa 1980-ikkunni meeraasut amerlanerpaat eqqarsartarsimassapput silarsuarmi taakku kisimi kaffiusut. Tassa Araapa kaffi soorunami Rasmus Lyberthimut takusarnikuuara reklamik erinarsortoq. Taava soorlu kalaallit kaffiattut isigineqarpoq. Peroriartorsutigaara. Ullumikkullu 2017-imi Araapa kaffit kisimik nunatsinni toqqagassaajunnaarnikuupput. Araapa kaffi. Kalaallit Nunaata kaffia. Immaqa inuusuttuaraallaramik massa ullutsinni isigissagaanni ineriartornera malunnarpoq ingammik Nuummi. Angutimmariullu suliffeqarfiutaa iserlugu kaffisunnialaarpoq. Kaffiliuinnarnerli ajorpoq. Kaffiliutimmi assigiinngitsorpassuit katitissallugit iluarsaatissallutillu immikkut ilinniarnikuuai. Kaffilu pillugu Afrikamut, Canadamut, Italiamut, Schweizimut, Hamburgimut angalasimavoq. Kaffit assigiinngitsorpassuit misilissimasani nunatta innuttaasuinut misilitsikkusussimavai. Angalasarnikkut eqqarsartalernikuugama kaffit allarpassuit misilittarlugit taavalu angerlarigama Araapa kaffi misilittarlugu soorlu arlaannik amigaateqartutut misigisarlugu. Misilitakka kaffit pikkunartut maanga apuukkusuttarnikuuakka. Taamaattumillu kaffimut tunngasunik suliffeqarfimmik pilersitsivoq. Suliffeqarfimmillu ingerlatsiniarneq unammillernartutut misigisaqaa. Kaffimik pillugit ilisimalersimasani ussersimasanilu inunnut ingerlateqqinnissai unammillernarsimavoq. Neriuppunga iluatsissinnaassallugu manna ineriartortitara aamma upperigakku nunatsinni araapaannaasariaqanngitsoq imertagaq aamma allarpassuaqarami kaffinik pissanganartunik nuannersunik. Taava ukiut qaninnerit takutikkumaarpara qanoq ingerlajumaarnersoq. Angutimmarik Møller Cartel siunissami nammineq kaffinik sikatsitsisalernissaminut pilersaaruteqarpoq. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut, unnulereeraluartoq kaffisortartut aamma ilissi unnussiorluarisi. Tassa, unnussiorluarisi.